Efek dari kecubung kadalah main-main karena sudah puluhan urang nang dirawat di Rumah Sakit Jiwa Sambang Lihum, Jalan Gubernur Sarkawi, Pal 3,9 Gambut, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Bahkan dampaknya sudah ada dua orang dinyatakan meninggal dunia. Dinas Kesehatan Banjarmasin pun turut mensosialisasikan bersama BNN Banjarmasin pada warga serta ke sekolah-sekolah akan bahayanya menyalahgunakan tanaman kecubung. Efek dari kecubung kadalah main-main, karena sudah puluhan urang nang dirawat di Rumah Sakit Jiwa Sambang Lihum, Jalan Gubernur Sarkawi, Pal 3,9 Gambut, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Bahkan dampaknya sudah ada dua urang dinyatakan meninggal dunia. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dokter Tabiun Huda, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Jumat 12 Juli 2024, memadahkan, kecubung merupakan tanaman hias nang dimanfaatkan sebagai obat alternatif karena mengandung berbagai senyawa aktif. Namun ada nang menyalahgunakannya sebagai zat adiktif nang dapat menimbulkan efek halusinasi. Jika terus disalahgunakan, maka akan sangat berbahaya lantaran kecanduan. Dokter Tabiun Huda menyatakan, bila terlanjur mengkonsumsi kecubung wan menimbulkan gejala keracunan, maka secepatnya mencari pertolongan dokter atau tenaga medis untuk mencegah kondisi nang lebih berbahaya. Dokter Tabiun Huda memadahkan, Dinas Kesehatan Banjarmasin turut mensosialisasikan bersama BNN Banjarmasin pada warga serta ke sekolah-sekolah akan bahayanya menyalahgunakan tanaman kecubung. Kecubung sendiri belum termasuk dalam psikotropika barang yang dilarang ya. Iya. Ya, termasuk dalam tanaman hias, tapi memang ada beberapa orang menyalahgunakannya. Jadi kita berkoordinasi juga dengan Dinas DKP 3 untuk mengawasi tanaman-tanaman yang berbahaya kepada masyarakat. Dan saat ini Dinas Kesehatan sendiri sudah ada melakukan sosialisasi ke sekolah juga, Pak? Sudah ada, kita mulai untuk langkah-langkah untuk melakukan penyuluhan ke sekolah. Ada beberapa kemarin kita lakukan dengan BNN. Kalau laporan tingkat dari SMP ya? SMP, SMA kita lakukan untuk ke depannya. Kalau dari di rumah sakit pang, Pak, ada laporan nggak, Pak? Rumah sakit kita nggak ada ya? Masuk, oh. Rumah sakit kita belum ada ya? Belum ada, Pak, ya? Belum ada. Rumah sakit kita, puskesmas juga belum ada yang langsung pasien ini langsung ke Sambang Lihum datanya. Pak, kalau menurut Dinas Kesehatan sendiri, kecubung ini kan tanaman hias tadi, Pak, lah. Ya. Tapi bisa membahayakan itu gimana, Pak? Ya, karena dia mengandung zat yang menyebabkan adanya halusinasi, kecanduan, dan kegelisahan. Iya. Dan menyebabkan dehidrasi serta apa, detak jantung meningkat. Jadi seperti orang keracunan. Dan dalam dosis tertentu bisa mematikan. Menyebabkan halusinasi juga berarti, Pak, lah? Halusinasi. Itu yang mananya, Pak? Buahnya kah atau batang daunnya? Biasanya dimakan buahnya ya. Buahnya. Sekretaris Komisi 4 DPRD Banjarmasin Matori meminta peran aktif pemerintah, termasuk peran keluarga, RT, RW hingga di tingkat kelurahan wan kecamatan dalam mengawasi sekaligus memberikan imbauan bahaya penyalahgunaan kecubung ini. Politisi PKS ini pun menyatakan akan melakukan koordinasi dengan pihak terkait supaya bisa menekan peredaran penyalahgunaan kecubung ini. Ya, kita ikut prihatin ya, sekaligus terkejut dengan kejadian yang beberapa hari kemarin itu, ini luar biasa gitu ya, karena sudah sampai makan korban jiwa gitu ya. Nah, saya berharap dengan pemerintah dalam hal ini, keamanan juga, bahwa menghimbau kepada masyarakat dan kemudian mengawasi ya. Nah, oleh karena itu semua pihak, orang tua ya, tokoh masyarakat juga ini menyampaikan hal ini kepada masyarakat sehingga anak didik kita, kemudian anak-anak muda kita jangan terpengaruh dengan hal-hal yang seperti ini.